Bueno. Vamos a ver el contenido de la edición coleccionista de Terminator 2 No Fate para PS5. Me vino en esta cajita de cartón y lo que me llamó la atención, ya está todo por fuera para enseñarlo bien, para no estar con mucho rollo, es que me vino separado. Te viene la cajita normal que compras, la cajita del día 1 y la cajita del contenido adicional coleccionista, con sus letritas en relieve, caja un poquito simple, metálicas, como metalizada, pero está bastante bien, la verdad. Y bueno, está todo por fuera ya, como ya digo. Voy a ir enseñando el contenido primero de la cajita metálica, el contenido adicional que viene. Decir que a mí me salió 110 euros, más o menos está por ahí. Lo compré en una tienda que se llama Rosica, pero está también en Game, en Amazon. Y bueno, vamos a ir viendo el contenido. Pisapapeles tipo moneda. Es el segundo vídeo que subo porque el otro se subió mal. Pues bueno, vamos a hacerlo de nuevo. Este es más rápido, el otro era más tipo unboxing, sacando las cosas por primera vez, pero bueno. El pisapapeles tipo moneda, pesa bastante, viene con su cajita tipo metraquilato, visible para que se vea el contenido. Esto que me hizo bastante gracia, es como un librito, ¿no? Pero es como si fuese una recopilación de fotogramas para hacer una secuencia. Está bastante guapo. Y si le das la vuelta, tienes otra, no tan guapa, pero no está mal también. O sea que está un toque. Como lo coge de la moto. Parando ya el camión y tal. Bueno. Aquí va puesto. Lo siguiente que me vino es un póster tipo tela. No lo voy a abrir ahora, pero es un póster tipo tela. Está bastante bien porque los pósters que suelen venir en este tipo de ediciones son pósters normales de toda la vida, pero claro, vienen en este tamaño tan compacto que vienen divididos pues en 4, en 5 partes y pues eso, que viene con más pliegues que el demonio. Otra cosa que vino es el librito. Vino con este precinto. La verdad que cuida mucho los detalles esta gente. Vamos a echar un vistazo rápido, pero tampoco es cuestión de... Mira, esta imagen, la verdad que hubiera estado guapo para el estilo. Y el estilo. Está guapo, la verdad que está guapo el estilo retro. Con Sarah Connor en la portada, el Terminator, el malvado de la 2. Está bastante bien. Y ahora el contenido de la edición que se puede pillar por unos 55 euros más o menos, sin la otra parte, se puede pillar sola. Y es la que más se va a ver. Te viene con una monedita que es del mismo tamaño exacto que una moneda de 2 euros. A ver si se ve bien.
Tengo aquí una moneda de 2 euros por si queremos hacer la comparación. Exactamente igual. De grosor y todo. Otro póster de tela también. Se ve que tiene que ser grandito. Una guía, un manual, perdón. Un típico manual de toda la vida, un poquito más grande. La verdad que se echa de menos estos manuales. La verdad que sí, la verdad que los juegos antiguos siempre venían este tipo de manual. Y la verdad que hasta olerlo transporta, ¿no? a esos años, ¿no? 80 y pico, 90, cuando se hacían los juegos de verdad. Y me llamó la atención que, claro, creí que ese era el manual, ¿no? El típico manual que suele ir por dentro, que en este caso pues es más grande que la caja, así que no, justo del mismo tamaño, no puede ir por dentro. Pero me llamó la atención que por dentro también, aparte del disco, también viene un manual. Es una guía rápida y la verdad que oye, que es de agradecer, ¿no? Creí que se había quedado todo ahí y digo, pues mira, me sorprendí bastante, la verdad. Este sí es más, pues, el manual típico de toda la vida, ¿no? Que se veía en los juegos de Play 1, por ejemplo. Qué diferencia, ¿no? Qué pasada esos juegos de Play 1, ¿no? Hoy en día los añoramos, bueno, por lo menos yo añoro esa época. Y nada, pues no sé si terminarán después, más adelante, vendiéndose solo así, la cajita solo. Sería lo lógico, cuando ya pasen los primeros días y no sé, y se empiece a dejar de vender esta. Empezarán a ver en las tiendas, pues supongo que el juego así tal cual. Ah, no, lo último para enseñar, viene la carátula es reversible. Esta sería el otro lado, que me gusta menos, la verdad, y el lado normal con Sarah Connor. La verdad que hubiera estado guapo, no sé, la que dije antes, esta hubiera estado guapa como contraportada, ¿no? Como para darle la vuelta y tal. Hubiera estado bastante bien, la verdad, más que esta, que es más empixelada, tipo juego, bueno. Y listo, ya con esto y un bizcocho terminamos por hoy. Pues nada, un placer.